إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan bann listwar ki Allah subhanahu wa ta'ala, dan so sazes san limit, li mansionn pli boukou dan Koran, se listwar de Mousa alayhi salam avek bann Zwif, avek bann Israel. Kouma nou dir, li trouv dan sazes Allah subhanahu wa ta'ala ki fer inn amenn sa pli boukou. Me anmemtan, kan nou get sa ki Mousa alayhi salam finn pase avek bannla, se pou sa kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Madina, li pe gagn difikilte avek zot, li dir avek so bann sahaba, "Sertennman, mo frer Mousa, Mousa alayhi salam, inn gagn plis difikilte ki sa avek bannla. Fasabara, li pran pasians selman." Sertennman, Mousa alayhi salam inn gagn pli boukou difikilte avek bannla, vedir avek bann Zwif. Mem sa, li pran pasians. Sa pou montre nou, ser frer, ki enn de bann rezon, parski Allah subhanahu wa ta'ala montre nou depi dan koumansman Souratul Baqara, ki sete enn pep ki inn fer boukou faver lor zot. Boukou faver. Zot enn pep ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer zot temwagn bann mirak, temwagne devan zot mem, fer zot viv li. Malgre sa, zot pran sime traver. Avan nou vinn ar sa ki nou tande dan namaz Fajr la zordi, inshallah, nou pran enn lexanp. Enn lexanp, ser frer, ser, se ki kan Allah subhanahu wa ta'ala ti ordonn zot pou fer enn aksion, kan zot finn refize, Allah subhanahu wa ta'ala ki fer avek zot? Li fer zot tou mor. Mor. Pa mor, on dire, sipa fer enn ouragan vini pran zot. Non, kouma zot ete, kouma la, tou net tegn an plas. Sa ki ti pe obeir, inn trouve, e Mousa alayhi salam inn trouve. Zis apre sa, apre kelke tan, Allah subhanahu wa ta'ala fer zot releve. Fer zot releve. Zot pa'nn dormi la, hein? Zot mor. Allah fer zot releve. E zot kone. Ser frer, malgre sa, zot kontign dezobeir Allah. Ki ou pou kapav fer avek enn pep koumsa alor? Ki ou pans pou fer zot la? Ki sign ki ou le donn zot? E dan bann sign ki zot temwagn devan zot. Me la, nou pa pe koz bann sa ki zot temwagn devan zot, nou pe koz sa ki pas lor zot individielman. Malgre sa, zot kontigne. Donk, kouma nou dir, sa se parmi bann rezon ki Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn boukou, bann la mem zot listwar ki fer, parski ena boukou leson ladan. Lor sa ki nou finn tande dan namaz Fajr, imam finn lir dan koumansman soura 28, soura Qasas. Al-Qasas, se le pliriel de qissa, qissa ki vedir bann istwar. E kan pe dir nou bann istwar la, li koumans par listwar de Mousa alayhi salam. Me selman kouma nou rapel li a sak fwa, alhamdulillah, se ki bann istwar ki repete dan enn soura de enn profet dan Koran, li pa repet mem evennman. Se bann evennman diferan. Sa ki nou tande dan koumansman soura Qasas, se etap ki avan. Nou pa'nn tann li dan namaz Fajr, me etap ki vinn zis avan sa ki nou finn tande, se kan Mousa alayhi salam, li pa ankor gagn laprofesi. Li pa ankor gagn laprofesi. Li'nn grandi kot Faraon, li'nn sorti, dan li pe marse, E sa ti enn, nou pa dir enn problem, enn kiksoz reel ziska zordi. Se kwa? Se konsernan tribi. Se konsernan tribi. Sa ki nou apel qabila, qabail. Vedir sa li depi mo tribi, li gagn tigit preferans. Letan Mousa alayhi salam pe ale, li trouv enn parmi so bann tribi pe lager avek enn lot. Sa ki avek li la, demann li ed. Dan li tire, Mousa alayhi salam inn tap enn kout pwin, فوكزه موسى فقضى عليه. Me la, li bon nou presize ki ofet dimoun la, kan li'nn tonbe, ki li'nn tom lor so latet, ki li'nn mor. Pou mor selman, laksion vinn depi Mousa alayhi salam, e non pa kout pwin la. Me li reste ki, li trouv inn touy enn dimoun, e si ou get li kouma, wi, ki li bizin fer aster? Li ale. Li ale, li. Landime, li trouv mem dimoun pe relager ankor. Mem dimoun pe relager ankor. De la, li konpran, be, vedir sa dan twa, ha. Sa dan twa. Me kiksoz ki Mousa alayhi salam pa kone, se ki letan li'nn touy sa dimoun la, nouvel la inn fane ki Faraon ki pe rod li aster. Li pa kone la, li. Li pa kone. Enn personn, وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى. Enn dimoun vini, enn dimoun net vini koumsa. Dir li koumsa, lerwa pe rod twa aster pou sa ki to'nn fer la. Li pa konn nanye la, li. Letan li fini fer sa aksion la, enn dimoun ki li pa konn li. Sa se laprev, ser frer, ser, ki enn dimoun kan li sinser, kan li pe al ver enn danze, Allah pou avoy enn dimoun pou vinn averti li. Sa se laprev. Demin, parfwa, ou va trouve ena dimoun dir, "Ah, be non, si pa gagn personn, non, pa gagn traka, pa gagn personn." Res sinser avek Allah. Res sinser avek Allah. O fon to leker, par to parol, par to aksion, danze ki pe atann twa devan, Allah pou fini bar li, pa gagn traka twa. Pa bizin to kone kisannla ki'nn maniganse, pa bizin to kone ki zot inn prepare, pa bizin kone komie zot ete. Pa gagn tou sa traka la, twa. Zis traka ki nou gagne, swagn nou relasion avek Allah. Se tou. Leres zot konplote, zot fer tou, sa Allah pran zot sarz. De la, li, Mousa alayhi salam, li bizin sorti aster. Li bizin sorti. Imazinn nou, li'nn grandi san papa, li'nn grandi dan sato Faraon, komie tan? La, aster, li pe bizin ale, pa kone ki direksion pou ale. Pa kone ki direksion pou ale la. Li sorti. Li ariv enn plas ki apel Madian. Laba, li trouv delo, bann dimoun pe fer zot bann mouton bwar, li trouv de tifi pe dibout laba. De tifi. Premie kiksoz ki atir li, se ki kot pe bwar la, pena okenn madam. Pena okenn madam, tou misie ki la la. Laba ena de tifi. Li vini get zot, ki'nn arive? Li dir, nou'nn vinn donn nou mouton bwar, me selman ena zis misie laba, mwa antan ki enn papa tifi, mwa, mo ena tifi. Al lakaz, redir sa bout la aster. Al lakaz, redir sa bout la. Nou pe atann bann misie la fini fer bwar ale. Lerla nou pou al fer nou mouton bwar. Parski ou kone nou papa enn vie dimoun, li pa kapav vini li. Get bien ki'nn ariv zot la. Enn, sa mouton la, se zot gagnpin la, zot la travay. Deziem, zot pe bizin fer travay la, kifer? Lakoz papa pa kapav. Trwaziem, pa lakoz sa aksion la, mo dan sa sitiasion la, ariv sa ki ariv, mo bes latet, mo rantre. Non, mo atann bann la ale, lerla mo rantre. Al konpran mo tifi azordi kouma li ete li. Li pa neseser li travay, parski mo'nn fini donn li later, mo'nn fini donn li tou la li. Pa neseser li travay li. Answit, kot li'nn marye isi, alhamdulillah. Me selman si ena pou zet li dan fitna, li zete. Mo tifi zete li. Wi. Demin, kan tap laport, trouv Vishnu devan laport, pe anvi vinn ouzann. Ayo, kouma mo tifi? An, aster ki to poz kestion. To mem ti kontan pou to tifi gradie. To mem ti kontan pou to tifi gagn tel, tel tit. Ki to pe krwar kan pase la, bann avanse sa, ayo, tifi mousalmann ki pe vini. Oubien samem zot pou pli atake la. Lakoz enn tit, lakoz enn degre, komie tifi mousalmann dan liniversite Moris pe asiz lor lazam zom indien? Komie, komie? Sorry, nou dir li. Al dimann bann ka liniversite. Komie, komie? Apre ki nou pou dir, bannla pe atak mousalmann, ki nou pou desann? Get dan lakaz kot tomem avan. Get dan lakaz. Ou kone kot pli grav la, la, e to trouv tifi ki met hijab la mem asize. Mo pou al lager la. Mo pou al defann la. Bann enn koz Islam. Me ki limaz Islam to pe done dan to prop lakaz? Pourtan, get depi kan Allah subhanahu wa ta'ala inn anrezistre sa dan Koran, inn montre mwa, pa'nn dir twa pa travay, to gagn drwa travay, me selman zet twa dan lemond fitna koumsa, fer bien atansion, tifi. Parski to papa pou reponn osi pou twa. Deziem, letan Mousa alayhi salam pran zot mouton ale, li fer bwar, li retourn zot mouton la, li ale li. Li retourn zot mouton, li ale li. Apre enn moman, kan li pe koz avek Allah, li dir, "O Allah, get kot inn ariv mwa zordi. Min khayrin faqir." Ena enn dibien ladan. Me selman, reste mwa enn pov devan twa, mwa. Li pe asize anba enn pie, li trouv enn tifi la vini. Sa tifi la pa enn profet, nanye sa, hein. Sa tifi la nanye la li. Me selman lafason ki li marse, li vinn avek Mousa alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala anrezistre sa dan Koran pou res li ziska zour Qiyama. Pou res li ziska zour Qiyama. Ki fason li marse? Wa ja'at ihdahuma tamshi ala istihya. Enn ant sa de ser la vini, pa toulede. Parski toulede pa pou kapav vini, ha. Enn la pe vini, tamshi ala istihya, laont dan li. Kifer? Li pe vinn koz avek enn garson etranze la. Laont dan li sa. Li pa pe kapav vini. Get ki lepok la. Allah subhanahu wa ta'ala anrezistre lafason ki sa tifi la inn marse. Pou azordi oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aprann avek sa tifi la. Aprann avek li. Lafason ki mo Maryam, mo Fatima, mo Aisha, mo Khadija, lafason ki zot ti bizin pe marse azordi. Get kisannla. E sa tifi la, enn kiksoz sir. Cambridge pa rekonet li sa, hein? Harvard, Oxford pa rekonet li sa, hein? Zame li met sapo nwar lor so latet sa. Me selman kisannla ki'nn rekonet li? Lor setiem siel, so Kreater inn rekonet li. Atraver ki ete? Atraver laont ki to ena dan twa. Azordi, si to le fer lareisit, premie kiksoz ki bann la atake ar twa, anlev to laont. Get sa kontras la. Devan Allah, to le to daraja monte, ogmant to laont dan twa, mo tifi. Pou andeor, zot anvi elev twa, anlev to laont. Tank to pou abiy pli indesant, tank to pou kapav pli ouver to labous, swadizan pe rod to drwa, tank to pou kapav, swadizan lespri inn bien liberal, to pou asiz dan lamixite. La, la aster nou mont twa. La aster nou donn twa. Ki promosion to le? La aster nou donn twa. Parski nou bizin anlev laont la dan twa avan. Laba pou Allah subhanahu wa ta'ala inn onor li, ki li ena dan li? Finn ena laont dan li. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ja'at ihdahuma tamshi ala istihya." Li dir li, "Sertennman mo papa pe apel twa pou li rekonpans twa sa aksion ki to'nn fer pou nou la." Letan ariv lakaz kot li, letan ariv lakaz kot li, papa la dir li, dir li, "Mo oule rekonpans twa pou sa ki to'nn fer. Sa se mo de tifi. Lakel ant sa de la to swazir, mo marye twa avek li, ala lor an ta'jurani thamaniyata hijaj. To travay pou mwa pandan 8 an. Wa in atmamta ashran, si to fer 10 an, pa enn problem. Alepok, mahar ti kwa? Kondision ki boper fer, lor komie, lontan ti koumsa. Apre, inn sanze. Dan set epok la, mahar ti desid koumsa. Vedir to travay pou boper la, me selman reget bien. Depi kan li konn Mousa, li? Komie tan linn trouv Mousa? Zot ti pe chat lontan? Linn zwenn li enn friend lor Facebook, sa zordi linn zwenn li apre komie tan nou friend? Depi kan li konn Mousa? So tifi inn zis vini, inn dir li sa. Mwa, mo tifi vini taler dir mwa ena enn garson la. Kone komie ransegnman mo bizin al rode lor Abita la, la? Ou kone? Parski zis fason ki mo tifi inn al dir mwa, pa mo trouv enn garson zordi, fini, papa, bor latet. Pou li ti bizin rod bor masmin, sa ede mwa bor latet li. Kifer? Parski dan sa moman la, letan tifi la pe dir so papa, li dir avek so papa, sertennman selwi ki to pou rekonpanse la, Al-Qawiyul Amin. Get par ki li dekrir Mousa alayhi salam. Al-Qawi, enn kikenn ki for. Al-Amin, enn kikenn ki onet. Nou aret la mem aster. Sa deziem tit la, Al-Amin, lonette. Kisannla ti ena sa tit la? Nou tou kone Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah. Me selman, li gagn sa tit la avan li gagn premie revelasion. Dan Makka, bann la ti konn li Al-Amin, avan mem ki li gagn premie revelasion. Ki vedir sa? Avan ki bann la pou aksepte so mesaz, ki li pou dir zot kelke zane apre, bann la finn fini ena konfians lor li, wi, non? Azordi, ser frer, mwa, mo fer tou mo namaz, mo fer tou mo khoutba, mo fer tou, mo gard mo roza, mo nom ena Muhammad, ena tou nom profet ladan. Me selman premie dimoun ki non-mizilman la mefie, sa laskar la. Kifer? Kifer li mefie mwa? Par azar sa ou panse? Ou'nn get mo konportman dan lasosiete kan ena non-mizilman otour mwa? Kan ena, kouma nou dir, pou raz zong pou amenn lakaz, to partisipe to isi, wi, non? To partisipe to isi. Kan ena pou taye boner, met lor kart inn sorti 4 er, la gete depi 2 er to lakaz, to isi to fer parey. Kan bann la vinn kit bann lanvlop, partaz ant bann koleg ki to ti ena, to isi to'nn manze ansam. Ki konfians bann la pou ena lor twa? Ki konfians bann la pou ena lor twa? Kot to Amin ete, lexanp de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kot li ete? Amin, se pa kan to dan masjid. Amin, se pa zis avek tou bann frer ki kouma twa. Fodre sa non-mizilman finn ena sa konfians la lor twa. A se moman la, li kone kan to koze, to pa koz manti twa. Kan to promet, to pa pou kas to promes. Kapav fer twa konfians twa. La ki to vinn Amin. Azordi, nou oule donn zot lexanp di Profet sallallahu alayhi wa sallam, me selman nou bril etap de Al-Amin. Bann la pena konfians lor mwa, ser frer. Pourtan, konbien tan nou pe travay ansam? Kifer? Parski kan inn ariv ler pou manze, nou manz ansam. E pourtan, tou bann profet, premie kiksoz ki zot ti pe dir zot pep, kouma ena dan soura 26, soura Shuara, "Inni lakum rasoulun aminun, fattaqullah." Sertennman, mo enn mesaze ver zot ki amin, de konfians. Per Allah. Al-Qawi, Al-Qawi. Kifer li dir Al-Qawi? Ki lafors Mousa inn montre la? Li'nn pran mouton la, inn amenn laba dan so lebra? Sa ki'nn montre li Qawi la? Non. Li'nn montre li for ki li pa tom dan dezobeisans Allah. Kouma? Li'nn zis vini, li pran mouton la, li donn bwar, apre li donn zot, li ale. Li pa ti ni konversasion la, li. Letan lafi revini, zis li get tifi la kouma pe ale, pe koze. Li fini konpran, twa, twa pa kav koz avek mwa, twa. Kone ki li fer, letan li swiv li, ofet, li pa swiv li, li fer tifi la swiv li. Li dir, les mwa mars devan twa. Si ena pou vir adrwat, to fer mwa kone, si ena pou vir agos, to fer mwa kone, me selman les mwa mars devan twa, mars pa deryer twa, parski to pe gagn tro onte, twa. Kouma ki li dir li la? Mousa alayhi salam ki dir li sa, les mwa mars devan twa, mwa. De la, li'nn konpran sa, li enn zom for. Pa lakoz so bisep inn vinn komie diamet. Pa lakoz triko pre pou desire lor li. Non, li pran size enn mwins. Sa enn zom for, li pa'nn les li tante, li fini bar li boner, li vinn divan li. Ale, mars par deryer twa aster. Lor la ki li kone ki sa, kouma, ki for li pe dir la. Sa se lexanp ki Allah subhanahu wa ta'ala donn sa pou mo tifi, ser frer, pou mo tifi, sa pa pou ou, pou mo tifi, a. Parski mo tifi, letan inn ne, nou'nn pran nom tou sahabiya, nou'nn met devan nou, lakel nom pou pli apropriye avek twa. Letan mo'nn swazir sa nom Aisha la, mo ti pe atann mo gagn Aisha radiyallahu anha devan mwa. Me selman letan mo get mo Aisha azordi, pitie, ser frer, pitie. Kan mo get koumanse lor so foto profile, mo vinn lor so Facebook, mo rant dan so lekol, mo dimann ar so bann profeser misie, konbien fwa li met ar twa dan koze? Mo tifi sa. Mo tifi la, mo dir, oh, enn zafer, gard sa pou zot, hein. Mwa, mo pa kav ar li. Me gete papa twa. Akoz mwa, mo pa kav ar li. Ki to pe fier lor la, la? To pe trouve to'nn fer. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, celui qui est testé par sa trwa la, oubien sa de la, li'nn donn zot labiyman, li'nn donn zot manze, answit trwaziem ki li dir, li'nn donn zot enn bon formasion. Li'nn donn sa bann tifi la sa. Sa ki Jannah vinn obligatwar pou sa paran la. Sa. Azordi, letan ou get mwa marse ek mo labarb, mo bone, letan ou get mo madam so hijab, so jilbab, letan ou get trwaziem la, koumadir nou tir tou latwal lor li, nou met lor nou, parski so linz marke lor li, pov tifi la. Papa imam, mo pe dir ou la. Pa pe dir pou ou la, pe dir papa imam. Ki taler mo tifi al lekol la, ou get mo tifi dan Sport 2, zame ou gagn lokazion. Ou get mo tifi dan bis, kan bis la pe ale devan, koumadir pe vinn ar mwa li. Nou pe riye, aye, mo pa ti kone mo tifi asiz koumsa. Me ki nou responsabilite alor? Ki nou responsabilite antan ki enn papa? Kifer nou ankor pe krwar ki enn papa se fer zanfan met la, fer manz nestoum ziska vinn gran, answit donn twa briani, answit marye twa? Mo enn papa, mo'nn donn li tou. Manti, to pa'nn donn li sa ki li ti pli bizin. Parski to ti pran li, to ti kit lor sinyo, li ti pou grandi li. Allah pa'nn donn twa zanfan pou grandi, Allah inn donn twa zanfan pou fer tarbiya, pou fer so formasion. Si to ena pou kit tou, zis pou to res avek to zanfan, to ti pou oblize fer li. To ti bizin fer to tarbiya. Malerezman, azordi, nou'nn fel dan nou responsabilite, ser frer. Nou'nn fel. Kouma ariv lafin dimwa la, zordi mardi, mo tifi dir pa lafin dimwa la, bizin pey leson. Mo pa mem demann li ki leson sa beti. Or, kisannla to pran sa? Konbien? Mo tifi kas leson, non. Bizin donn li profeser la so hak sa. Sa li kone. Me selman to pa trouve hak din pou sa tifi mousalman la vinn enn lexanp dan lasosiete. Sa to pa'nn trouve. Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou sa lexanp la, ser papa. Omwin antan ki enn papa de enn tifi, de tifi, Allah inn donn nou sa lexanp la. Al lakaz relir Sourah Qasas. Allah subhanahu wa ta'ala inn amenn li kom enn rapel azordi dan namaz Fajar. Ou krwar enn azar sa? Ou krwar enn azar? Komie la, la, mo tifi, sa linz ki inn aste pou Eid la, la, sa lebra la net pou deor divan zot tou la. Kot so laont ete? Kot so laont ete? Komie la, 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 nou tifi la pou Eid, kan kouzin vini pou anbrase la, ki ou pe dir, relasion familial? Pa badine do. Vini nou zwe game, pa badine sa bann zafer la. Ou kone pa gagn drwa sa. Komie koumsa, ser frer? Laont kot inn ale azordi? Inn anvole. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou kom dernie rapel, Sertennman kiksoz ki tou bann profet inn dir zot pep, si to pena laont, fer sa ki to anvi. Si to pena laont, fer sa ki to anvi. Sa selman, li pa aplik zis pou tifi, sa, hein. Sa hadis la, li pa aplik zis pou tifi. Mem pou garson. Me selman la, lefe ki nou pe koz lor sa etap de Mousa alayhis salam la, imazinn nou, vedir si mo tifi so laont inn anleve. Imazinn nou kouma li pou koz ar mwa so papa, kouma li pou koz ar mama la, kouma li pou koz ar so profeser dan lekol, kouma li pou konport li lor bis stop, kouma li pou fer dan bis, al konpran mo tifi ki pou fer alor. Se pa zis fer li met enn hijab, vedir mo'nn reysi, ser frer. Se pa zis fer li met enn hijab. Enn hijab, se enn parmi bann lalwa, alhamdulillah, li'nn reysi sot sa etap la, alhamdulillah. Me selman, zis sa pa sifi. E mo redir li, kouma sak fwa mo dir zot, li pe anrezistre sa. Apre, pou al comment, et cetera, pa enn problem, me fer ou devwar, al gete dan Liniversite Moris ki pase. Definitivman, nou pa pou kapav zeneraliz leka, me, tansion demin nou met lame lor latet, kan nou al kone nou tifi avan li'nn gagn sa degre la, ki li'nn pase dan sa plas la, ki Allah protez nou bann ser, ser frer, me selman li reste, dwa pa sifi osi lontan ki nou pa fer nou zefor. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan dernie parti de long dwa ki nou finn pran, se kan li ansegn nou, an deziem lie, pou demann Allah subhanahu wa ta'ala pou pirifie nou nafs. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Apre avar ki sa krwayan la finn demann ki Allah subhanahu wa ta'ala pirifie so nafs, trwaziem kiksoz ki vini, se li sers proteksion kont kat kiksoz. Enn ladan, kouma nou ti gete yer, اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع. Allah, mo sers proteksion avek twa kont enn konesans ki pa profitab. Trwa lezot kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou sers proteksion, ومن قلب لا يخشع. Al-qalb. Al-qalb, se leker. Leker, se kwa? Leker, ser frer, ser, se limem manm pli inportan dan nou lekor. Ki nou pe rod dir par sa, ki li swa kote medikal, ki li swa kote din. Se pou sa nou trouv iman, li vinn depi leker enn dimoun. Answit, li reflekte lor so aksion, answit, li vinn par so bann parol. Li vinn dan leker enn dimoun. Se limem ki kontrol tou bann lezot manm. Si leker inn kontan, lizie pou gete, wi non. Zorey pou le ekoute, wi non. Labous pou koze, wi non. Lame pou anvi touse, wi non. Parski leker inn kontan. Si leker pa'nn kontan, lizie pou rod gete, zorey pou anvi tann li enn tigit, eski nou pou rod marse al kot li? Kifer? Parski leker pa'nn kontan. Me isi, nou pa pe koz kontan, pa kontan. Isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou sers proteksion avek enn leker la yakhsha. Khashiya, al-khushu'. Si nou tradir li literalman, li ve dir frayer. Me selman, kouma nou dir, lemo khawf osi ve dir frayer. Lemo khawf osi ve dir frayer. Me selman al-khawf, li enn frayer ki parfwa li kapav vinn natirel dan insan, tabi'i, natir sa. Kouma nou dir, alhamdulillah, mo per nwar, mo per kankre, mo per kan letan koumsa, mo per, sa li normal sa. Me al-khashiya, se sa frayer ki amenn imiliasion, ki amenn aksion ki pou rapros mwa plis avek Allah. Sa li vinn zis pou Allah sa. Al-khashiya, li retourn zis ver Allah. Li diferan avek khawf. Enn leker ki finn gagn khashiya, ve dir se sa leker kan li pou debout dan namaz, li pou amenn dimoun la pou gagn konsantrasion. Samem ki literalman nou tradir konsantrasion dan namaz. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Nou tradir li literalman konsantrasion. Me ofet, sa khashi'un la, se kwa? Se sa imiliasion ki ena dan sa dimoun la kan li pe debout dan swalat, ki sa leker la pe pli rapros avek Allah, au fur et à mesure ki li ogmant le nomb daksion, au fur et à mesure ki li ogmant le nomb de rakat. Sa amenn li pou pli rapros avek Allah. Parski se enn leker ki inn gagn khashiya ladan. Sa. Enn fwa ki leker la Elwagne avek sa khashia la, li elwagne avek ki ete? Li elwagne avek ibadat Allah an premie. Li elwagne avek ibadat Allah. Konbien dimoun, li pa fer namaz, me selman li dir ou, "Gete mwa, mo per zis Allah mwa." Konbien fwa nou tande sa? Li pe mini, li pa mini, sa nou pa rant ladan. Me selman, li ankor pe rekonet sa khawf la, li bizin ena zis pou Allah, wi non? Omwin sa bout la, li ankor pe rekonet. Me selman, kifer to pa pe kapav met li an pratik? Lakoz to rekonet li a lexteryer, al-khawf. A linteryer selman, al-khashia, ki ti bizin amenn twa pou rapros avek sa ki to pe per li la. Ti bizin amenn twa sa. Kan a linteryer gagn frayer la, sa ti pou amenn twa pou koste avek li. E pou koste avek Allah, se par so ibadat. E dan so ibadat, premie se sa ki li fer obligatwar lor nou. Kouma dan hadith qudsi, limem li dir nou, "Mo serviter pa rapros avek mwa, exsepte mimma ftaradtu alayh," par sa ki mo finn fer obligatwar lor li. Pena pli gran ibadat ki rapros enn dimoun plis avek Allah, ki sa ki Allah finn fer obligatwar lor nou. Pena plis ki sa. Answit, bann nawafil, sa vinn bann de plis. Kifer? Parski azordi, ou get mwa, tou sa dimoun pov la, mo mem ki, mo mem, mo mem, mo mem, alhamdulillah. Me selman namaz to fer, touzour mo fer bann lezot bonn aksion. Sa bann la pa pou rapros twa avek Allah, sa. Koumans par to namaz avan. Parski sa, sa ki Allah finn met obligatwar lor nou. Konbien parmi nou, alhamdulillah, nou ena sa santiman la, nou ena sa pitie la pou ed lezot? 10 er, 11 er, 1 er dimatin, ou sonn li, li vini, li pou ed ou. Me selman fajar, li pa pou fer. Fajar, li pa pou fer. Sa se lafreyer sa, sa se pa frayer sa. Sa to pe rapros avek Allah, sa to pa pe rapros avek Allah. Parski premie kiksoz ki to bizin servi pou rapros avek Allah, se sa sink namaz la. Kouma to kit li apre Ramadan, bliye bann lezot aksion aster. Bliye. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, rod proteksion kont sa kalite leker la. Tansion demin nou ena leker batman top, mo dir ou, 70 a 80. Larter, pena nanye, enn lagrin moutard pa blok li. Ki serti mo ena enn leker koumsa, ki, ser frer, li pa rapros mwa avek Allah? Ki serti? Ki serti ena enn leker koumsa? Pa pe dir ou bizin enn leker ki ena larter bouse la, hein? Me selman li reste enn leker vivan, se pa enn leker ki vivan medikalman. Se enn leker ki vivan anver so Rab. Anver, fodre sak batman, subhanallah, subhanallah. Sak batman leker rapros mwa avek Allah, ser frer. Mo batman leker, enn de bann fason ki mo remersie Allah. Alhamdulillah. Lor sak batman, li amenn mwa pou rapros avek Allah. Sa leker la ki nou rode. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontigne e li dir nou, cherche proteksion, wa min nafsin la tashba. Shaba'a ve dir ranpli. Ranpli. Isi, dan sa kontex la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou li indirekteman kouma lasatisfaksion. Enn nafs, sa ki a linteryer de nou la, ki gard nou vivan la, ser frer, se limem ki pous nou pou fer bon, se limem ki pous nou pou fer pa bon. Se limem ki fer nou kontan sa. Leker la, avek so iman, li rezet li. Li dir li non, parski Allah pa kontan. Nafs la, li la zis pou pike li. E lexanp, tou letan pou nou mazine, ant enn nafs avek nou lekor. Lexanp, sa de la kouma marse, se lexanp d'enn aveg avek enn andikape. Enn andikape kapav bouze li? Li pa kapav bouze. Me selman li trouv tou, wi non? Me li res an plas, li pa kapav bouze. Enn aveg, se kwa? Se enn kikenn ki pa trouve, me li kapav deplase, wi non? Aveg la, se mo lekor sa, li kapav deplase li. Andikape la, se mo nafs. Li, li zis rode li, me li pa kapav deplase. Letan ou met sa de la ansam, letan zot al kokin, ou gagn zot, kisannla ki ou kondane ladan? Ou bizin kondann toulede, parski enn pa ti pou kapav fer aksion san lot. Nafs la, li pa kapav bouze, li pa kapav sot dan mo lekor, li ale, li. Li zis dir mwa, "Get laba, get laba, get laba." Mwa, se sa aveg la, eski mo gete, parski li, li pe dir mwa la. Mo ena tou kontrol pou dir li, mo pa anvi gete. Mo pa anvi gete. Si mwa sa aveg la, letan andikape la dir mwa, "Amenn mwa laba," mo dir, "Non, mo pa pou amenn twa." Li res asize, wi, non? Li res asize, li pa kapav fer nanye. Donk, nou ena kontrol lor nou nafs, wi, non? Nou ena kontrol lor nou nafs. Nou tou parey la. Pa kouma li oule enn kiksoz, nou reazir deswit. "Ayo, mo anvi manz sa." Non, twa pa manze azordi. Fini. Li asiz trankil. Ou gete kan zanfan, li kriye, "Eh!" Koumsa. La ki ou dont nafs la. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa naha nafsa anil hawa." Li anpes so nafs ver so pasion. Vedir nafs la, li pou rode li. Li pou rode. Me twa, lekor, leker, ki to bizin fer? Anpes li. Non, mo pa donn twa. To anpes li. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Fa innal jannata hiyal ma'wa." Sa bann dimoun la, se Jannah zot destinasion. Sa nafs la, ser frer, ser, letan mo rant lakaz taler, mo get mo sofa, letan mo rant lakaz taler, mo get mo frizider, mo rant lakaz, vedir mwa ki pe ekoute swadizan lakaz la, letan mo desann dan lakwizinn taler, mo get mo bann bartann, mo get soz. Ou kone nafs la ki dir mwa, "To ser fek aste AMC, get pou twa enn kout, to ena bartann." Nafs la koz ar mwa la. "To ser fek pran Stanhome, bann la vinn kite semenn pase. Twa gete, to ena bartann." Ofet, bartann la, samem ki servi pou kwi la, hein. Zis non ki sanze, lapelasion. Samem tou. Li nepli piaw, aster apel li donuts. Nou update enn tipe, ou konpran la. Met enn tigit plis disik lor la, ok, li sanze. Sa ki ariv nou azordi. Letan mo rant lakaz, kouma mo rant, sofa la kraze enn tigit. Fer gagn dimal. Ou rantre kan ou asize aster. Ou konpran ki arive la, nafs la ki pe rode. To rapel lor lagazet dimans, ena enn ti magazinn, on dire kouler kouler la, la, to get sa sofa lor la, la. Nafs la pe dir li sa la. Li deza ena ti det la, hein. Li pou al pran ankor det pou sanz sa la. Ou get nafs la ki rode li? Ki li rode? Li rod swadizan nouvo la, li. Kouma li fini sanz sa sofa la, la, kouma li fini sanz sa sofa la, dan li pran enn ti kas, oh, be, Ahmad, li pran enn ti kas ar sannla, li pran enn ti kas ar sannla, ziska desam mo fini met twa korek, hein. Li met tou korek, li. Apre 2 mwa, de, sirf de, zis de, li al trouv sofa la, so kouler pa match ar miray la. Pa pou kapav fer lapintir, sa loder la, parski pe res lakaz, li pou aste bann kolan, li pou koumans kol lor lakaz aster. Trouv nafs la ki arive la? Tou sa zafer la, ti kapav reste dan lakaz la, hein? Ti kapav reste, wi, non? Lapli tonbe, to mouye, soley sorti, to gagn so, to ti kapav reste, wi, non? Me selman nafs la pe fer li pa satisfer sa ki to ena. Non, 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 rod enn tigit pli bon ki sa. Bizin avanse dan lavi, non? Nafs la koz ar li. To, ok, pa ekout li, twa, li ena, nou tou bizin avanse dan lavi. Ki to pa kapav vinn enn ti kwin, twa? Nafs la pous li pou fer sa. Letan donn li bwat Milo la, li rod bwat dile la, la. Ou kone insan sa. Taler kan kala la, on dire kouma nou abitie dir, li al fer so Safa Marwa, Lari Pagoda. Dir osi tan li kas pri, li kas pri, li kas pri. Bay la fini plin ar li la. Mazinn ou depi 4, 5 zour pe ale koumsa. Dernie ler bay la dir kala pran li pou ou. Ou kapav donn sak plastik ar ou. So nafs zame satisfe li. Pou donn li isi kado la, li pou rod sak pou sarye. Definitivman, ou fini konpran, li pou rod sak lamans. Ou vinn enn sak lamans, osi mo bizin sarye li. Li zame, zame satisfe li. Ou kone bann dimoun mwa ki resi satisfer zot, ena enn sel kiksoz kapav satisfer zot. Enn sel. Enn sel kiksoz kapav satisfer zot. Ki dir sa, Samad? Enn sel kiksoz kapav satisfer zot. Alhamdulillah, bien, ki Allah ogmant to konesans. Se zis lamor. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, zanfan Adam, li res demande, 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 ziska ki li mor, so labous res ouver demande, se nek ki later ki ou zet dan so kabar, rant dan so labous. Aster li aret demande. Fode sa later la rant dan so labous. Al konpran kan se demande, li pou demande alor. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, zanfan Adam, to donn li enn vale lor, ki li rode ar twa? Mo kapav gagn deziem? Zame li pou ase li. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, ser frer, demann Allah dwa kont sa kalite nafs la. Demann Allah dwa pardonn twa. Fer twa gagn sa nafs ki kouma to gagne, to pa get lezot, to gete, dir, alhamdulillah, wala, tousala. Li trouv pou li mem boukou, li pa gagn tan get pou lezot. E dernie, ser frer, ser, nou konklir le tou aster. Le tou dan ki fason? Alhamdulillah, tou eloz pou Allah, get depi koumansman ki nou'nn aprann. Dwa. Dwa. Imazinn ou, mo al gagn enn etiket lor mwa, to dwa bizin pa aksepte twa. Ki ariv mwa? Pa kone ki aksion dimoun la inn fer ki Allah protez nou. Allah inn fini dir avek so bann, sa dimoun la so dwa, so pa amenn, pa pou aksepte sa. Vedir, letan mo kalkile la, o Allah, tou sa dwa ki mo'nn fer ler iftar la, tou sa dwa ki mo'nn fer ant azan magrib, tou sa dwa ki mo'nn fer dan swar, o Allah, non, li pa pe aksepte. Ki mo'nn fer koumsa? E sa zame nou pou kone, ser frer. Sa zame nou pou kone. Ki pli gran defet? Zoli linz Id mo'nn aste, mo'nn mete, badiou fode gete ek so rebo, bone, tou matier badiou, fode gete. Ziska lor bone ti kapav met pie debout. Sitan ou dir inn pare pou Id la. Me selman li pa pe mem kone ki ofet, okenn dwa Allah pa pe aksepte pou twa, hein? Okenn dwa Allah pa pe aksepte pou twa. Se vre, ki kalite sagrin la, sagrin sa? Nou pran li pou nou la, vedir tou sa dwa ki nou'nn aksepte la, letan par lord Allah, nou pe met li an pratik, nou pe lir toulezour, me pe bat ar miray, pe retourn ar noumem, parski to pa imann ki zot dwa pa aksepte. E kouma nou pou konn sa? Sa ki pli sagrinan, se nek zour Kiyama ki nou pou al konn sa. Donk, parmi bann kiksoz ki nou bizin demande, o Allah, pa fer mwa vinn parmi bann ki zot dwa rezete. O Allah, pa fer ar mwa. Pa fer sa. Ser frer, ser, ou bizin sipliye li sa pou pa tom ladan. Kouma ki apel sipliye? Parski li pena okenn obligasion pou aksepte sa ki nou pe demande sa Rab la. Li pena sa, li pa dwa nou nanye li. Li pa dwa nou nanye. Nou ki dwa li. Donk, se dernie kiksoz ki nou aprann, se ki, mem ou pa konn li an arab ziska ler, parski inshallah, kan ou pou sorti, ou gagn liv, alhamdulillah, enn frer, enn ser, inn fer enn zefor, zot inn amenn li. Dayer, sa frer ki partaze la, zot fini kone kisannla. Depi koumansman, tou bann dwa ki nou'nn fer. Me selman zis enn ti demann apar nou fer. Zis si posib, nou pran enn par fami. Answit, kan nou pou tir li bien, lerla, inshallah, zot tou gagn kopi. La, ou dire, nou donn zot enn ti silni, enn ti tabarrouk, zot gagn liv, tou sa bann dwa la. Lakaz, zot kapav sirkil li, ziska dan 2 semenn, li sorti bien. A se moman la, lerla, ki sakenn, inshallah. Bon, kan sakenn, inshallah la, pa bann ki, mem bann frer, bann ser ki inn ekoute lakaz, zot vini, zot fer zot demann, nou pou kone lerla apepre konbien pou tire, pou nou fer zot gagn enn kopi de sa liv la. Wi, kouma nou dir, ser frer, donk, zis pou azordi, sa enn par fami, nou pran, nou ale, inshallah. Sinon, kouma mo dir ou, tou sa dwa ki mo pe lir la, mo trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn aksepte sa. Donk, dernie kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam a ansegn nou dan sa dwa la, se sers proteksion kont bann dwa ki pa et aksepte. E dernie, deziem explikasion pou sa, se ki parfwa, ser frer, nou fer dwa ki noumem nou pa ti kone pa gagn drwa. Enn, se ki mo ena bann kalite dan mwa ki fer mo dwa rezete. Deziem, ena kiksoz mo demande. Ofet, sa kalite dwa la, to pa ti gagn drwa demande. Mwa pe dir ou kote sa dimoun ki ou dire, "Wallah, fer li met enn gol kan mem ziska dernie minit." Sa la to deza kone pa bon twa. To deza kone. Me selman la, letan mo sorti, mo get sa letan la. Wallah, letan la koumsa. Allah pe mal fer la, fer letan la koumsa. Allah pe mal fer la. Si demin to ena pou fer namaz Id dan masjid, e 365 zour, ena la, zis zour Id fer lapli tonbe. Pa tro problem sa. To gagn drwa demande sa kalite kiksoz la. Konbien dwa ki nou demande, ser frer, ofet nou pa pe realize ki nou pa ti gagn drwa demann sa. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, enn dimoun li pa gagn drwa demann enn kiksoz haram e li pa gagn drwa demann pou kas relasion familial. Nou pa gagn drwa demande sa bann kiksoz la. Donk, ena bann kiksoz, ser frer, ki enn dimoun li pa gagn drwa demande. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala proteksion avek sa. Si demin, inshallah, pa Id, nou pou kontign ankor avek bann rapel, ser frer, ser. Sinon, inshallah, kouma zot kone, isi dan masjid, nou pou kontign nou leson dan bann mardi, inshallah. Jazakumullahu khair. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.